Джерати ки еквашират, сино ороко де баскиро листе тер кандидатија башо дизакире шерутнета и советники, башо акала локална лусариба. Аканаске джанова пекај официјално кандидати си о Елвис Байрам, тер СРМ, башо дизакире шерутно тари партија ВМРО ДПМН. Тај курто Дудиш Куцо, башо дизакире шерутно тари партија СДСМ. Е комунакире комисие, короко таро сарандуавто арија, таро примибе листенге, валянена, те дикен дали тане денде короко, тај дали тане ко одредибе таро лусарибаскор канонико. Секова дивескоро приеми е дизутненге ко кабинете министерскор безоресор Самка Ибраимовски. Маги паја те пенџаренпе е проблеменцар ко ларакина по Рома. Кер доси пресек е ситуацијаке ко котортар имплементација е стратегијаке. Башо почкар англоџајбе роменге ки Република Македонија ко периоди таро 2000 панчоберш, джико 2000 дешефтатоберш. Хазар кердиси анализа, башо моментално ситуација, ко панлипе имплементација баши стратегија башо почкар англоџајбе роменге ки Република Македонија, тај национална акционна планија. И керде дикхива е министеренцар таро ресурсна министерумија, башо труди тај социјална политика, министеруми башо едуцирибе тај наука, министеруми баши култура. Министериуми башо састипе тај цел баши интеграција ко котора таро национална акцијска планија. И калде тари стратегија ко бершескира планија, таро буџети 2000 дешефтото берш. Побутер баши активностија дикен ко сајти. Владалати ко Страсбург, калело случај романе фамилијаја, тај панда јавера панч фамилиенге, уклучи баја ефта чаве, коле силен похари таројек берш. Ола апелиринена, джикој ропакира адалатија, башо чинајбе таририк е властенге терушинено кере манушенге, коле силен само даваје кер, себе пеа палодована нелен кајте дживдинен. Ко бишушовто април 2010 берш, бугарска властија мукле хабери джико адалати ко Страсбург, кај на највише терушинен кера таршов тужителија. Саджина неленге дендо те кере надава, јали тај ракелнеге алтернативно керутнипе. Па палодова теше перамен ленгер кера те товелен кајте дживдинен. Мениба е податенге, синекер доко бешиве таро национално советске романе миноритетија, кој дешењато августи 2010 берш, кој со побаро нумеро таро хангија тари рике членонге таро советија се менимо порано президенти Витор Михајловиќ, а пашунево биримоси Тефик Рамадановиќ. Джико горе бершески, оговременти планиринела те керел букјарнипа те обучинал побутер таро саранда миле персонија. Даја Шајсарин е персоненге, кола и силен шајдипе те добинен гранти таро 10 миле еврија, најрани баске средствија. Перибе микро те тикне бизнисија, башо керибе неве душелу пинда букјарне тана, терне персоненге таро бишења джико саранда берш. Кола кове